Mi tamtah in iboipi u, eimite khochen vengchen kivaipohna, haosa a kivaipohna hi ahin. Ken jong phat sottah a kona chu hiche thua houlim ding hi ti hi kana ngaito ahin. Hichun tuni hin houlimna ana nei u hiten. Eimite hi atil abul a kona chu khochen vengchen hi haosa a kivaipo mite ina hiuvin. Ahile tuchan a hi kikhelna jong um behseh louva, hiche haosa a khosung kivaipohna chu ichepi u ahi. Hinla tua igel diu chu hiche haosa a kivaipohna hi ikhantopi nauvem? Ahilouva ahile hiche ikhantou lou nau ham? Ti hi igel u ngai nai. Hia chu haosa a kivaipohna ti thua houlimna ihin nei diu ahin, hichea ihung houlimna diuva hin, bahkai thupi bahkai thum in isei nom uvin. Haosa a kivaipo aphatchom dan, hichu bahkai khat hiding ahin, anina a chu ahile, haosa a kivaipo aphatchom lou dan. Tengle athumna a chu ipi iti sei diu ham itile, haosa a kivaipo hi ilo apha ham? Ti thua houlimna inei diu ahin, video khat na hi aboncha keiya hi chai jing thei hina jongle, jat chom chom a ihin sei diu hi ahin, ajeh chu ihet chet theina diuva chu. Tu chunga hi haosa a kivaipo aphatchom dan ihin sei diu hi ahi. Ahile geisang louvin ana sei tahitin. Amasapen tah in haosa a kivaipohna aphatchom dan chu haosa a kivaipohna ina nei jeh uva chu gamlen tah ina toupau hi ahi. Eiho hi mi tamte jong ihipouvin. Mi khat khat chu kol le vai ho bangin gampheng neocha cha ana lo taleu hen gamlen tah itoupha theilou diu ahi. Hichun haosa chun kingapcha a kho ana sahna, khosung mi ijat ham khat ana kipui a, gam ana lo jeh a chu tunia hi vele gamlen tah ina touphau hi ahi ti hi ihaimil lou diu hi ahi. Chule anina a kasei nom chu ahile, haosa a kivaipohna ana um jeh a chu gam le go hi tuni chana hi venbitna aum a, chule gam le go hi ikhut uva ana um ahi ahi. Ijemtin mi jouse khut a chun gam right beh neocha cha ana kipe tahen lang hile, ijemti ahile, ina kijoh mang gam diu. Midang jat dang khut a ana che gam ding ahitai. Hinla kipa umtah khat chu tuni chan geiya igam lona ho hi eiho khut a um nalai ahin, gam le go hi venbitna um ahi. Hiche hi ipi jeh ham iti ahile, haosa a kivaipohna ina nei jeh u ahi ti jong hi ihaimil lou diu hi ahi. Chule abana athum channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, haosa a kivaipohna ana um jeh a hi kipumkhatna dettah ina nei uva, tuni chana hi nam le gam thusim hi sut thei a um ahi ahi. Ina lhaicheh lou nau hi ipi jeh ham itile, haosa a kivaipohna kipumkhatna dettah ina nei jeh u ahi ti jong hi ihaimil lou hel diu ahi. Chule ali channa a chu haosa a kivaipohna ana um jeh a chu khosung vengsung a chu kivaihomna dihtah ana che a, hiche a chu meithai chaga jeng jong nottham a umlou a kituptah a khosung mite chunga chu kivaihomna thutanna dihtah ana chelha jing thei ahin, haosa a kivaipohna ana um jeh a chu khosung mite lah a chu kimohbolna, hunam a kimohbolna umlou a thudih a thutanna le vaihomna um jing thei ahi ti hi ihet diuvin kahin sei nom in ahi. Chule anga channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, haosa kivaipohna deiumtah khat chu hiche hi ahi. Haosa a kivaipohna hi mipan achate khentum neilou hel a avetkol tobang bang hi ahi. Haosapu dinga chu khosung mite jouse chu acha anao hi ahin, khosung mi dinga chu haosapu chu apau hi ahi. Chijeh a chu hitobanga mipa haosapun chate banga khosung mi avetkolna khosunga chu khosung mite chu ahao avai agenthei meithai chaga jong lungmong le lhamonga cheng jing thei ahiuve ti hi ihaimil lou hel diu hi ahi. Hia chu tuni nikho hi haosa khat le ni aphalou aum jeh a chu haosa a kivaipohna phatah inei u hi moh dem jeng thei ahipoi ti hi ihet u angai nai. Achaina a kasei nom chu hiche ahi. Mipite hon haosa ho dinga, khosung haosa ho dinga taona ineipeh uva, Pathen in lunggel chihna le damtheina, ahilouva ahile vaihom themna apeh theina diuva, haosapu le a-insung dinga taona ineipeh jing diu ahi ti hi kahin seinom ahin. Chule haosa ho dinga kahin seinom chu, khosung haosa ho dinga kahin seinom chu hiche hi ahi. Pathen in khosung mite dinga mipa dinmuna ding dinga haosa ana pansah nauva chun Pathen lungdei ipi ham ti hol jing pumin khosung mite chu khentum neilou helin ngailutna le khotona neitah in vekol uvin lang. Pathen in hiche khosunga haosa ana pansah nau, namopoh nau chu dan dih a tongdoh thei jing dingin lunggel chihna le thilbol theina thahat neiyin hinkho mang uvin ti hi achaina a kahin temnom nau hi ahi. Tunia haosa kivaipoh aphatchom dan ti thua houlimna inei u ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh u hen lang, chule khosung haosa ho jouse Pakai Pathen in hetthemna le chihna le phattheibohna thalhengsen in pe tahen.